Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shorif, añár Rohingya Musolman bekkúnore Juma Mubarak. Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momenor torfóttun fura Rohingya Musolman ódde duniyar lidar ókkolore ekkán sáf gorí híbar torfóttun mesej diya zar, ziín niki kessú Rohingya refugee December 3 tarík, 4 tarík, 2 taríkor dormiyanor mazé ziín niki Rohingya refugee Cox's Bazar kemfor torfóttun Bhashan Char diyar modé loizadde híyanor uore asé. Bangladecór Foreign Ministeror torfóttun sáf gorí mesej boyan gorér, fottí ekzone buzí fare fán. Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momenor torfóttun yián hoódde ki hoilé, Bangladecór hókumote honó ekzon Rohingya refugeere zor gorí, bola zori gorí Cox's Bazar kemfor torfóttun taráre Bhashan Char diyar modé noloizar buli hoói Bangladecór Foreign Ministeror torfóttun hoiyé. Lekin ziín Rohingya refugee Cox's Bazar kemfor torfóttun Bhashan Char diyar modé zadde hítarat asé, nizere nize kúci gorí, arzu tomanna gorí zar buli hoói Foreign Ministeror torfóttun bekkúnore kúlasa gorí mesejcán zanaiyé. Bangladecór Foreign Minister Doctor Momenor torfóttun UN ottú, international ottú Rohingya daitor murubbi ókkole sáf gorí zani faribólla, buzít faribólla, híbar torfóttun mesej yián der, ó manúic ziín niki zaibólla sar, sobut fottor asé, hítarare loizar ar hítara aiyér, en hoiyé asé, hotá yián hoiyé. Hoitó saádde añára taráre zor gorí noloizar buli hoói hoiyé. Rohingya refugeere Bhashan Char diyar modé loizadde híyanor uore UN or torfóttun perecani beca beci gorér. Hókumote ehón kúci, kiyólla yiánor hoitó asé UN or hañsé yián sharing gorér, tará dhorar perecani gorér, zeén niki ehónor thaimor modé Arkanot wafes loizonot repatriation gorór uore nakamiyab ódde yiánot kessú Rohingya refugeere Bhashan Char diyar modé loizaibólla hoil, ziín ó manúic kúciye kúciye nize baze zaito sar hítarare loizar buli hoói hoiyé. Aró mesej boyan gorér Bangladecór Foreign Minister torfóttun, Bangladecór hókumote honó ekzon maincóre zohóm faibólla, maribólla Cox's Bazar kemfor modé nosar, zeén niki faáror haindá báñgi morer ar manúic duk far, zohóm far, híyan Bangladecór hókumote honó ekzonore zohóm fade híndilla nosar. Kessú Rohingya refugeer bála gorí zindigi haça faribólla facility ókkol Bhashan Charot faibó, héndilla Cox's Bazar kemfottún fuñsái ekkána gorí fatol óibo buli hoói, hé hísafe lara zar buli hoói hoiyé. Rohingya refugeere Bangladecóttun Borma wafes loizaibólla zibá repatriation goijjé híba nakamiyab óiye, dui mottó goijjé, November 2018, August 2019. Ehónor thaimor modé Rohingyar torfóttun Bormar hókumotor uore biccác ziyán accíl yían uçí giyói, Bormar hókumote Rohingya Musolmanor right ore dibolla nosar. Bangladec Borma razir uore ói deal goijjíl November 23 tarík 2017. Lekin honó ekkán ham no de yían zana giyé. Ar Rohingya refugeere honó ekkán facility loi tarár górot wafes no loizadde héndilla dahá giyé. Buidbare UN or torfóttun yían hoiyé Rohingya refugee ókkolore uánor uore azazi faisala gorón sa, Rohingya ókkole zaibolla saádde digile loizon, no zaibolla saádde digile no loizon, zeén niki Bhashan Char diyar modé en hoiyé asé, UN or torfóttun hoiyé buidbare thaimor modé. Ar ehónor thaimor modé UN dase cámil nái uánot, zeén niki ehón thaimor modé kessú mazé mazé thaimor modé identification refugeer babote ar limited hóboror babote, Rohingya refugeer laribó hoódde híyanor babote UN dase cámil no de yían dehá giyé. Ar yíanot UN or torfóttun ar highlight gorí dase hotá uánor uore hoiyé Rohingya refugeere larde yíanot perecani. Bangladecóttu yó cúzuk uán Rohingya refugeere bola zori no gorí tará kúci ói zadde yíanot añára taráre loizar buli hoói hoiyé. Bangladecór torfóttun yían hoiyé, ziín niki Bormar decóttiya Rohingya refugee Bangladecór coastal diya district Cox's Bazar modé asé, ar kessú híndilla local maincór loi miyaiyo na. Beci cár Rohingya refugee ókkol hóraf hamor modé cámil asé buli hoi hoiyé. Yíanolla buli kessú Rohingya refugee 1 lak foijjonto Bacáncor loi zaibolla hotá tará goijjé Bangladecor hókumotor plan. Ehónor thaimor modde Bangladecor hókumote duniyar community leader ókkolore, global community re beca beci sip dibolla hoiyé Bormar hókumotore, zeén niki Rohingya refugee r faida óde héndilla torika loi tarár góror modde wafes loi zaibolla. Ehónor thaimor modde Bangladecor zobinot 1 million foijjonto, 11 lak foijjonto Rohingya refugee asé. Ehónor thaimor modde tará honó ekkán opportunity no far, ó manúic ziín niki nizor górot wafes zonor modde tará honó ekkán right akkuáre diya no zatte, yíanolla buli tará ehón kempor halotot asé. Ar taráre dase international security loi taráre nizor górot donot zoruri. Yían hoi dase Bangladecor foreign minister e hoiyé. Rohingya refugee ziín Bacáncor zat, inor modde Bangladecor honó bola zuri hát nai, kúci kúci zat de yían Bangladece sáf gorí duniyare boyan goijjé. European Union or torfóttun noiya uggúa fas gorá zaibou, modde America, Netherlands. European Union ottún Magnet Sky Act nam diyóna noiya uggúa kanun fas goríbou de híba modde ó maincór uore action loibou, ziín niki insánor hók mari goródde hítarar uore action loibolla noiya kanun ibá bañdá zar buli hoi European Union or torfóttun Voice of America hóboror modde hoiyé. Fura duniyair modde insaniyotor hók, insánor hók mari goródde hítarare ze manúic óuk, ze zagat óibouk, ar hítarare action loibolla uggúa noiya kanun European Union or torfóttun America loi razi robbot óiyona saicó gorí kanun uggúa fas goríbor noiya kanun bañdíbou buli hoi hás gorí hoiyé. Héndilla international or dase insaniyotor hók mari goródde héndilla insaniyotor hókor uore December or 10 tarikor dinor modde kanuni hísafe fai hódbondi gorí zaibou buli hoi noiya kanun híba dase European Union or ziín niki insaniyotor hók mari goródde hítarar ziín niki mal doulot ókkol asé hítarar inore bon gorí rakíbou. Ar azare dase tarár torfóttun hódbondi gorí zaibou buli hoi European Union or torfóttun hoiyé. Zibá noiya kanun bañdíbou ar híbar uore Netherlands de American or torfóttun mozbut gorí gorí zaibolla European Union Magnet Sky Act hoi nam diyóna noiya kanun híbare hódbondi goríbou. Ziín niki insaniyotor hók mari goródde, ziín niki zani farde héndilla ítarar uore action loibolla, sáza dibolla American or dase 2021 or modde kanun boibou de, íba modde Magnet Sky kanun híba uggúa héndilla boni aibou de héndilla yó dahá giyé. E noiya kanun híba modde European Union or torfóttun hódbondi gorí tarátun dase pradhan hísafe goríyona, yián zoruri hísafe dhoóñr goríyona, ziín niki insaniyotor hók mari goródde sára duniyai ze honó zagar modde ói foóñiccé, European Union or dase appoint nangor modde asé de, yar bade héndilla tarár mal doulot ókkol fain gorí de hínore bon gorí rakíbou, ar decór modde European Union or modde golonor modde taráre bon gorá zaibou buli hoi European Union or torfóttun hoiyé. Amerikar hókumot loi endilla dec ókkol loi miliyóna tarár torfóttun ham yián gorí zaibou buli hoi European Union e acá gorér. Ehónor thaimor modde European Union or torfóttun ziín niki insaniyotor hók mari goródde hítarare sáza dibolla noiya kanun ibá ar dusára honó oinno uggúa estemal goríbolla no, lekin ibár modde sáza dibou de héçe noiya kanunor modde Borma, China, Russia, Iran, endilla Arob dec aró ekkán dase cámil goijjá asé, ziín niki insaniyotor hál haliyotor uore torki gorí zaibolla ar cúndor gorí goríbolla European Union or torfóttun acá gorér. Sargam Hasan decór nam dóijje de héçe diyán dase Musolman dec cámil asé de híyan zana giyé. Héndilla insaniyotor hélafor uore zulum ókkol ódde hítarare decór modde golonot European Union or torfóttun ehónor thaimor modde mana gorá no zaileyó, lekin appoyo warning-or bútore asé de héndilla tarár uore, yíanor uore European Union or torfóttun cásti dibor, yar bade ziín niki tarár endilla decór modde golto no dibor, baade taráre mal doulot ókkol asé ín kobza gorí bon gorí rakíbo, héndilla ekkán hotá tará hoiyé diyó asé. Ehón noiya kanun zibá bonibó híbar modé uinoré action loibó, zendiki ze honó decór modé honó uggwá insanotor hók ókkol mari gorér, hítararé full action loibó. Endilla planning asé, zibá niki 2021 US President Donald Trumpor hókumot baade zibá noiya hókumot aibó, zar modé Joe Biden election or modé zitte de bonibó de, híbar time or modé ham ibá goríbo de héndilla acá ummot asé. Mani duniyar hálot kessú hál háliyot bodolibór héndilla hálot dehá zar, zinor modé niki Bormaiyó cámil asé, zin niki insaniyotor hélafor zulum gorédde héçe bítotti. Incállah, ankorib dua goró, duniyar lidar ókkol muntu honó ekkán báfa sinta gorí ham gorí zaibo hoddé héndilla dehá zar.